Naka-record dyan ha. Oo. Yan. Kailangan dyan may angkas. Angkas mo si Agcol. Yan. Oh, helmet. Bawal yung walang helmet. Yan. Ayun na, pagdating sa kagaguhan talaga, number 1 yung mga yan. Yan. Green tapos peg. Oh, yan. Throttle. Bilang ka po ha. Full throttle ha. Go. 1, 2, 3, 4, 5, go! Yes. Ikot. Umiikot mo banking pa, pati ulo ah. Yan. Yes, isa pa. Baka makatama pa kayo ng cone ha. Okay, dito. Sigsag. Sigsag. Sigsag pa. Yan, ikot, ikot. Ge, tapusin nyo yan. Panindigan nyo yung katarantaduhan nyo. Ah, walang hawak, walang hawak. Walang hawak sa manubela. Oo. Oh, dito po. Oh, pati mukha, kita-kita. Kala nyo, di ko kayo bibidyo. Okay. Yes, kabila. Yun. Okay. O, doon, sa kabila. O, tumama pa. Sigsag. Sigsag. Oh. Sumasablay pa. Yun. Oh, push stop na. Hindi na play. Di na pindot. Isa pa, isa pa.